Byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Mardi le 5 Me. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Minis pour Lakiltir in anonse ki pou napa logmantasyon dan pri 14 komodite de baz e i osi pou mentenir pri lo manze zannimo, dizef ek pti poul ki ti aplikab avan kriz COVID-19. Minis responsab pour Finans in dir ki par le 13 Me, bann aplikan ki kalifye merite an sa ki konsern peyman saler bann travayer dan sekter prive e self-employed ava ganny asiste. Departman Lasante i dir ki bann travayer lasante Kenyan ki'n ariv dan pei yer pour ed sa departman enplimant bann mezir prevansyon dan kominote pour ki pei i pli byen prepare an ka ki i annan plis ka lenfeksyon COVID-19. Dimoun ki dan biznes vey zanfan in aprann plis lo bann fason fer ki pou protez zanfan kont propagasyon viris korona, sa an preparasyon pour reouvertir biznes Lendi. Nou al lo bann detay aprezan. Minis Lagrikiltir, Msye Charles Bastienne, ki ti devan Lasanble Nasyonal, in dir ki gouvernman pe mentenir pri manze zannimo, dizef e pti poul parey ti ete avan kriz viris korona. I ti alor dir ki napa zistifikasyon pour fer ogmante pri lavyann poul, pork avek dizef. Avek devalyasyon roupi kont dolar prensipalman, gouvernman in garanti pri manze zannimo, pri dizef pour eklo e pti poul a menm pri ki zot ti ete avan sa pandemi. Sa i fer ki napa rezon pour annan logmantasyon dan pri lavyann poul, lavyann pork ek dizef dan prodiksyon lokal. Par egzanp, en bal manze poul 50 kilo ki ti pe vann 398 roupi avan COVID-19 e ki'n monte apre sa pour vin 460 roupi, gouvernman pe sibvansyonn sa diferans 15% ki reprezant 62 roupi. Sa pou kout gouvernman en sonm 6.1 milyon roupi depi Avril ziska lafen Zen 2020. Sitiasyon pou ganny vwar ver lafen Zen. Gouvernman in kontinyen soutenir sekter fri ek legim atraver loan a en to lentere ki ba. Gouvernman in osi plas en moratorium lo peyman loan pour sa prosen 6 mwan pour bann dimoun ki dan sekter lagrikiltir. Swivan lanons Prezidan Faure konsernan deboursman pour bann prodwi laferm lokal, nou pe angaz avek STC pour asire ki zot aste otan ki posib sa bann prodwi avek nou fermye dan en fason organize. Dan sa moman difisil, nou kontinyen war fason dan larezyon pour ki Lazans Lagrikiltir i enport sifizaman langre ek legren pour asire ki prodiksyon lagrikiltir i kontinyen. Nou konsyan ki malgre tou sa travay ki nou pe fer, i kontinyelman annan serten defi kot stok input i konsernen. Antretan, gouvernman pe finaliz plan atraver konsiltasyon lo sa bann propozisyon swivan. Enn, se ki gouvernman pe konsider met an plas en wholesale market pour esansyelman prodwi lokal, setadir fri ek legim, pwason e lavyann. Sa proze pou ganny fer par faz e sa i a permet ki STC a kapab aste an gran kantite bann prodwi lokal e stok zot a bann tanperatir ideal pour kapab annan stok pour pei. Gouvernman pe akseler travay pour ki annan lekipman modern pour travay later. Par egzanp, bann power tillers, bann trakter, rotavators. Sa pou swa ganny vann oubyen met a dispozisyon bann lasosyasyon fermye pour zot devlop zot laferm pour ogmant prodiksyon lokal. Nou aktyelman dan prosedir rod kotasyon e nou swete aste sa bann lekipman dan sa prosen 3 mwan. Trwazyenmman, gouvernman pe antreprann en legzersis pour klasifye bann prodikter lokal dapre zot prodiksyon, kot gouvernman pou apre vin ek plan lo ki mannyer nou pou ed pli byen bann ki prodiktif. Depi lannen pase, gouvernman ti konmans en travay pour anmenn lezot nouvo bloodlines pour bef, kabri e mouton. I ti nou swe pour nou fer li par Zen sa lannen. Me anvi sitiasyon sa pandemi, sa pa pou posib e nou pou fer li pli tar. Sa bann nouvo bloodline i a ed nou diversifye nou portfolyo lavyann lokal. Setyenmman, apepre en mwan pase, Minister Lagrikiltir avek Lazans Lagrikiltir in zwenn avek Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, e zot in prezant avek nou zot plan devlopman pour lagrikiltir lo zil elwanye. Zot ekspekte fer lagrikiltir lo en gran lesel komersyal, sirtou pour bann commercial crops. IDC pou donn plis detay lo sa plan byento. Antretan, nou'n diskit posibilite pour annan en parent stock pour poul lo zil elwanye ki ava ede pour koup lenportasyon e garanti bann day old chicks pour nou bann fermye. Dan tou sa ki nou pe fer, nou pe fer sir ki bann fermye i prodwi bann prodwi de kalite, ki zot marse garanti, ki zot rannman i rezonnab e an retour, konsonmater i benefisye avek bann prodwi, parey mon dir, de kalite e bann pri abordab. Dan nou zefor pour asire ki annan sifizaman resours pour enplimant bann progranm dan sekter lagrikiltir, pandan sa prosen 6 mwan, gouvernman in vwar li enportan pour ogmant levi lo lavyann enporte, parey in ganny anonse par Minister Finans. Letan i ti pe reponn kestyon lo mezir ki lotorite pe pran pour asire ki pri komodite, enkli lavyann enporte, pa ogmant en kantite, Minis Bastienne ti dir ki travay ki Komite O Nivo lo Sekirite Alimanter pe fer atraver Komisyon Komers Zis, FTC, i en mwayen pour permet zot konnen ki kote ki kapab annan sa logmantasyon. An sa ki konsern logmantasyon sa taks lo lavyann enporte, si pa pe kontribye pour ogmant pri lavyann enporte, Minis Bastienne ti donn legzanp enportater ki fer vini pork ek lavyann poul e pri ki sa i arive par kilo letan i ariv lo por isi. Sa enportater an partikilye in fer vin frozen chicken whole leg, ki mon krwar nou pe koz lo bann quarter leg ki nou apel li, in fer vin en container ki 27 tonn 810, savedir 27 000 kilo 810. Son invoice pour sa 27 tonn, CFR, savedir cost plus freight, an US dollar, e pour lenformasyon, ti fer sa vini le 17 Mars 2020, in kout li 6535.35 dolar. Ler ou convert sa an roupi, ou war sa 6535 dolar pwen 35, a en to lentere ki pa ti ankor bouze sa letan, 14.21, i vin 92 922 roupi. Napa VAT lo la, i annan custom duty 15%, i pey 13 938 roupi. Apre, i pey sa levy, baze lo 27 tonn, 27 810 kilo, levy ti 5 roupi 92, e i pey li 164 635 roupi 20 sou pour levy. E an tou, sa custom duty ek sa levy i fer li 178 573 roupi. Azout son kou ki 92 922 roupi, ler ou diviz li par 27 810 kilo, isi, arive, tou peye. I sipoze ariv li 9 roupi 76, 9 roupi 76 sou 1 kilo lavyann. Nou donn legzanp poul, mon a servi legzanp pork. In fer vini frozen carcass ek half carcass of swine. Swine savedir, mon konnen, ou konnen pork, frozen pork side. Li in fer vin 25 993 kilo. Savedir 25 tonn pork. Dapre invoice la, original invoice ki sertifye la, pey li 5588.62 US dollar. I vin lo en rate 14.21, e sa ti ganny taks le 7 Avril 2020. I ariv 79 461 roupi, sa 5588 dolar. Napa VAT lo la, savedir i pey 15% custom duty ki ariv 11 918, 919. Apre i pey son levy lo 25 000 kilo 993, ki levy ti 3 roupi, evidaman i pey 77 979 roupi. Me ler ou pran sa, ou azout avek son pri ki'n peye, 79 461 roupi, 6 roupi 51 kilo. Konbyen i vann apre ki'n koupe? Mon krwar zot war laboutik, dizon si i al fer ribs, sa i bann karkas, mon prezimen antye. Si i al fer ribs, si i al fer chop, si i al fer etcetera, mon krwar mon'n deza dir i vann omwen 90, 100 roupi en kilo. Letan nou vwar ki Minis i dir nou pou annan en levy lo lavyann ki pou ganny mete, in tous lo la, lo letan in donn nou bann legzanp konbyen dimoun i fer vini. Eski i kapab dir nou konbyen tan sa levy pou egziste? Si i annan en timeline, e konbyen, si i annan en timeline, konbyen tan zot ekspekte, konbyen larzan zot ekspekte kolekte avek sa levy? E lefe ki in donn nou legzanp costing, e STC, mon krwar, i annan en departman wholesale ki aste lavyann. Akoz ki sa pri ki ou'n donn nou pa reflekte kot STC li? Konsernan pri, mon pa pou kapab fer komanter lo STC. Sak sa bann enportater, zot source pour zot lavyann zot menm lo baz endividi. Levy, Mr Speaker, i sipoze pour en peryod 6 mwan, e parey mon'n dir boner, anba levy nou ekspekte anmas 3.24 milyon roupi lo kote poul e 1.04 milyon lo kote pork pour sa prosen 6 mwan. E Komite O Nivo lo Sekirite Alimanter in anonse ki stok manze ki konsern sa 14 prodwi esansyel i solid e ki avek bann komodite ki kontinyelman pe rantre dan pei, napa rezon pour nou enkyet. Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Charles Bastienne, ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal, en sesyon ki fek terminen pa tro lontan, lo travay ki sa komite pe fer depi ki ti ganny met an plas ver lafen Mars par Prezidan Larepiblik. Premye travay ki komite ti fer, se pour etabli stok nasyonal pour tou komodite esansyel. Sa in konmans avek sa 14 item esansyel ki enkli, parey nou konnen, diri, disel, zonyon, ponmdeter, lantiy, disik, dile, delwil, ponm, zoranz, dile pour pti baba, lafarin, margarin e papye twalet. STC in prezant avek nou son stok e osi demann lo en baz tou le semenn e osi tou le mwan. Tou le semenn, STC i prezant avek komite son nivo stok. Nou'n osi ganny lalis lenportasyon tou bann enportater mazer dan pei pour tou sa bann komodite. Mon kapab raporte ki stok kot sa 14 item esansyel i konsernen i solid e ki avek bann komodite ki kontinyelman pe rantre dan pei, napa rezon pour nou enkyet. Mon osi konfirmen ki ziska ler gouvernman i pran en desizyon, pri sa 14 komodite pou reste parey malgre devalyasyon roupi. Lo kote karbiran, kot SEYPEC, stok SEYPEC i konm swivan: fuel oil ki ganny servi esansyelman par PUC, zot annan stok pour 11 semenn. Pour gasoil, ki nou konn li konman dyezel, sa i pour 8 semenn. Jet oil, evidaman, ki pour avyon, sa i 106 semenn. Mogas, benzin, i pour 21 semenn. LPG, gas ki nou servi pour kwi manze, sa stok i pour 6 mwan. Fodre fer resorti ki SEYPEC i annan en bon sistenm ki garanti replenishment lo en baz regilye. Nou komite in osi fer serten travay pour ki sa lalis inisyal ki esansyel i ganny amande oubyen azoute, pour ki lezot komodite enportan i osi kapab ganny azoute lo sa lalis. Sa bann komodite parey dantifris, diapers, lay, sereyal, savon, deodoran, bann detergents parmi lezot, i osi ganny konsidere pour ganny priyorite ler nou pe koz kot deviz etranze i konsernen. Mr Speaker, touzour dan zefor pour asire ki pandan sa lepidemi COVID-19, nou pep pa ganny afekte avek petet mank manze, Komite High Level ti zwenn avek responsab IOT pour diskit meyer fason ki sa lizin i kapab ede. IOT an prensip ti dakor pour gard en stok omwen 2 mwan pour ki si zanmen i annan nesesite, zot kapab ed nou pour ganny akse avek sa stok. E dezyenmman, IOT ti deside pour donn 10% rediksyon lo tou bann diferan ton dan bwat ki zot prodwi. Sa pe fer avek STC e osi avek lezot retailers. STC a son tour pe pas sa benefis avek konsomater. Dan kad nou travay, komite ti osi rankontre Fair Trading Commission. FTC ti fer kler ki napa pri kontrol dan zot lalwa e alor zot pa kapab servi sa konman en zouti kont bann marsan. Mr Speaker, pandan sa pandemi, sekter lapes artizanal ek semi endistriyel in trouv zot dan difikilte pour kapab kontinyen vann zot pwason, an vi ki bann marse domestik e enternasyonal pa ti pratikman egziste. E sa ti pe afekte zot loperasyon. An konsekans, gouvernman ti antre an konsiltasyon avek bann processing plants, propriyeter bato, peser e en lasosyasyon peser. Bi sa konsiltasyon sete pour vin avek en progranm pour ki peser i kontinyen lapes e vann zot pwason e ganny pri rezonnab lo kote, ganny en pri rezonnab. E lo kote processing plant, ki zot reste operasyonnel e pwason i ariv kot konsomater a en pri afordab. Detay sa progranm, si ou permet mwan Mr Speaker, i konm swivan. Enn, se ki mandatwar ki propriyeter bato artizanal i anrezistre, bann propriyeter bato artizanal anrezistre ki anvi partisip dan sa progranm, zot anrezistre avek SFA. Dezyenmman, pour redwir kou loperasyon tou bann peser, gouvernman ti entervenir pour fer pri labret vin pli bon marse. Fodre fer resorti ki avan lentervansyon gouvernman, peser ti pe aste labret 15 roupi par kilo an mwayenn, e dan kad sa plan, sa in redwir pour vin 5 roupi en kilo. Gouvernman ti ankor redwir konsesyon lo ice pour ki en bal ice 60 kilo i sorti 30 roupi pour vin 15 roupi, e en bal 30 kilo i sorti 15 roupi pour vin 7 roupi. Katriyenmman, en pri standar in ganny etabli par lespes e tou peser ek propriyeter bato ti konnen konbyen zot pou gannyen avek lavant zot pwason menm avan zot ti al lapes. Pri i konm swivan: bourzwa i 60 roupi en kilo, bordmar, eskiz mwan, bourzwa i 65 roupi en kilo, bordmar 60 roupi en kilo, zob, vyey, kapitenn, sa i 45 roupi en kilo, karang li i 20 roupi en kilo. Senkyenmman, Mr Speaker, plizyer Seselwa pe demande pandan plizyer lannen akoz ki gouvernman oubyen sekter prive pa angaze dan lapes endistriyel, sa ki nou apel purse seine. I annan en pe letan depi ki Minister Lapes pe fer evalyasyon. Nou pou kapab fer en lanons lo sa size tre byento. Sizyenmman, nou pe travay lo en plan marketing aletranze pour nou pwason, espesyalman ton, e bann lespes parey ton ki nou apel bann tuna-like species. Dan sa prosen mwan, nou pou kapab devwal sa plan apre ki nou'n fini fer bann konsiltasyon neseser. Setyenmman, Mr Speaker, nou ekspekte lans nou plan aquaculture avan Zilyet sa lannen, enn fwa ki tou kad lezislasyon i an plas. E sa deklarasyon ki Minis Bastienne in fer dan Lasanble apremidi e kot bann manm Lasanble in demann kestyon pou pase demen apartir 7 er diswar lo SBC 3. Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, in dir ki par le 13 Me, bann aplikan ki kalifye e merite an sa ki konsern peyman saler bann travayer dan sekter prive ek dimoun ki self-employed ava ganny asiste. Sa i apre ki Lider Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ti demann en kestyon lo sa retar pour pey bann travayer e osi detay lo bann laplikasyon. Kot i dir peye, i desann dan Dapre Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, 4065 laplikasyon in ganny soumet, 1192 in ganny konsidere, e en pti pe plis ki 100 aplikan in ganny peye deza pour sa mwan. Bomaten dan Lasanble Nasyonal, Minis Maurice Lousteau-Lalanne ti dir ki pli gro sonm saler ki Komite pour Lasistans Finansyel bann travayer sekter prive in peye deza i en total 3.7 milyon roupi pour bann travayer en gro lotel. E pli ba sonm ki zot in peye i 5804 roupi. Minis Lalanne in admet ki in annan retar pour lasistans pour plizyer rezon, letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, o size sa lasistans li menm. An relasyon avek lalwa lanplwa e dat ki zot pe ganny peye, parski, par egzanp, mon konnen i annan serten dimoun in ganny zot larzan yer e ki bann travayer, zot pa ti ankor ganny zot lapey. Alors, kan eski sa pou arive e ki mesaz ki son minister pe pase, par egzanp, avek bann travayer? I annan en dele, la, ant le 5 e le 13. E i pou kapab osi annan, akoz nou fer resorti ki bann kondisyon letan ou soumet aplikasyon, e pa bliye ki nou'n extend dat pour annan resevwar aplikasyon pour mwan Avril ziska le 8 Me, akoz in annan sa lockdown. Donk, si en dimoun i met son aplikasyon le 8 Me, e lot kriter ki zwe, se komite i dir, si pour i lo Form 1, setadir ou en biznes ki anploy dimoun, i annan 10 zour pour konsider sa e donn ou en larepons. E si ou self-employed, ou en sole trader, or whatever it is, i dir i pou annan ziska 15 zour. So la ankor, definitivman, si ou met ou aplikasyon le 8 Me, ou pou ganny peye apre sa dat legal. Donk nou pe demande, enplore pour sa bann ki kapab pey zot travayer, silvouple, pey zot, e zot a ganny ranbourse par gouvernman letan son aplikasyon i ganny konsidere. Parmi lezot kestyon ki bann manm ti demande, i par egzanp, ki mannyer lasistans pour bann aplikan ki pa neseserman annan dokiman ki demande lo sa form pour marse, par egzanp, bann ki pa tonm anba sistenm taks, lasistans pour bann artis e allowance pour serten travayer. Bann ka ki pa'n ganny aprouve, pour ki dimoun deor i konnen si i annan bokou, lekel e ki bann rezon akoz. I enportan akoz bokou dimoun, anplwayer konman anplwaye, zot la, zot dan en sitiasyon kot zot pa konnen si zot pou gannyen, oubyen zot pa pou gannyen. Napa bokou ka dan son lansanm, letan ou regarde, ki pa'n ganny aprouve. Me mazorite ka, se bann ki pa'n donn detay ki'n demande, e napa kont labank. So, sa de keksoz ki fer ki par ler zot pa ganny sa lasistans. Nou annan nou bann lazan ki telefonnen pour demann klarifikasyon, pour demann zot soumet sa bann lenformasyon ki manke. E sa i pran osi letan. Ou kapab donn nou en garanti ki pou napa okenn redundancy Seselwa pandan sa 3 mwan ki'n ganny dir, baze lo sa kriter selektif ki ou Minister e ou tim anba direksyon SS Payet in met an aplikasyon? Repons a ou kestyon se wi, akoz se sa labaz nou lentervansyon pour asiste lo peyman saler. So sa i lo labaz. E mon krwar ki annan en prozedlwa ki pe osi vini byento pour diskisyon isi dan Lasanble Nasyonal, an sa ki konsern sa size. Bann dirizan dan Lasanble Nasyonal in remersye lekip dan Minister Lasante, lezot lorganizasyon e volonter pour kontribisyon ki zot in fer pour protez lasante popilasyon Seselwa kont pandemi COVID-19. Speaker Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman ti pe koz apre ki Lasanble in repran son travay ozordi, apre en poz depi le 9 Avril, pour antre an konformite avek konsey Minister Lasante. Speaker Nicholas Prea ti osi dir ki Lasanble Nasyonal pa pe pran recess, me i pe kontinyen son travay. Ler ti reouver sesyon Lasanble Nasyonal ozordi, Speaker Lasanble Nasyonal, Nicholas Prea, ti remersye tou lotorite ki'n fer travay eksepsyonnel pour protez nasyon Seselwa kont sa pandemi COVID-19. La i ti mansyonn Prezidan Faure dan son kapasite konman Minis pour Lasante, Dokter George Gedeon, Dokter Danny Louange, bann lezot travayer lasante, lezot lazans parey DRDM, Sosyete Lakrwa Rouz, Lafors Sekirite, bann boutikye e lezot servis esansyel ki'n reste ouver pour donn servis lapopilasyon. I ti osi remersye Sekretarya Lasanble ki'n bezwen kontinyen travay se zot pour fer sa lenstitisyon kontinyen fonksyonnen. Mersi tou bann dimoun ki'n met zot lavi an danze pour protez nou popilasyon e nou pei. Sa pandemik COVID-19 in sekwe nou tou e ozordi nou bezwen fer keksoz diferaman. Annou ansanm redrese e rod fason pour nou kapab travay pour rekonstri sa rezilyans e lafors dan nou sosyete. Sa a osi ed nou pour nou rebatir nou patri e kot nou a rod lezot fason inovatif pour reganny larises e stabilite ekonomik. Ki Bondye i kontinyen beni nou pti pei Sesel. Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles De Commarmond, ti osi al lo menm laliny ki Speaker in dir, kot i ti osi remersye bann endividi, lakonpannyen e bann pei pour kontribisyon ki zot in fer. Sa an term larzan, materyo e sipor teknik. Nou travay pa ankor fini. Annefe, se la ki pli gro travay pe al konmanse. Se la ki travay pou vin pli dir e pli difisil, Mr Speaker. Nou bezwen gard nou vizilans alor. Nou bezwen gard nou solidarite konman en nasyon. Nou tou, nou bezwen travay pli dir dan sa nouvo realite ki nou ladan, pour reatrap letan perdi e pour fer rebondir nou lekonomi. Nou tou, nou konnen ki nou lekonomi in ganny bokou afekte ler touris pa'n vini, ler tou keksoz in arete e ler nou'n reste dan lakour. Dan sa nouvo realite, annou pa tro demande alor ki nou pti pei pou kapab fer pour nou, me ki nou, nou kapab fer pour nou pti pei. E dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ti demann pep Seselwa pour mazin bann dimoun ki dan sant izolasyon, bann Seselwa dan bann pei kot sitiasyon COVID-19 i grav, e fanmir ki'n perdi en dimoun pros avek zot. Mon kontan pour dir ki nou Lasanble Nasyonal, kot LDS i annan en mazorite, in zwe son rol dan en fason efikas. Nou'n siport bann mezir ki pei in met devan nou, e nou'n osi anmenn nou kontribisyon ki nou ti promet. Bidze pour siport biznes, dimoun dan bezwen welfare, e menm pour donn allowance spesyal in fini ganny aprouve. Alor mon bezwen eksprim nou dezapwentman letan nou antann ki dimoun ankor pe espere oubyen promes pa pe ganny akonpli. Nou'n ankouraz dimoun pour swiv bann direktiv profesyonnel. Ozordi plis ki yer, nou bezwen gard nou defans byen anler. E fodre pa ki nou krwar nou'n fini ranport laviktwar e alor tou i oke. Annou pa donn nou lekor en fo sans sekirite, akoz si nou pa fer atansyon, nou riske regrete. Dirizan lopozisyon in osi eksprim konsern lo pri lavi, i dir ki devalyasyon roupi in fer pri marsandiz ogmante. In alor demann Komisyon Komers Zis, FTC, Retailers Association, NATCOF e tou lorganizasyon konsernen pour entervenir e siport Seselwa dan sa moman difisil. Gouvernman ti'n devret gard son promes pour retir VAT lo plis komodite esansyel le 1 Avril. Sa ti ava annan en lefe lo sak komisyon tou dimoun. Lo lot kote, gouvernman pa ti devret pran desizyon pour ogmant levi lo lavyann poul ek pork dan sa moman kot nou ete. Son konsekans se ki sa bann komodite pou pli ser, etandonnen ki dolar i pli ser ozordi par plis ki 4 roupi. Alor, tou pri pou monte. Napa ase prodiksyon lokal e ki sa menm prodiksyon lokal i deza pli ser ki sa ki enporte. E menm avek sa levi pli o, lavyann enporte pou reste pli bon marse, ki vedir se konsomater ki pou ganny bate menm. LDS pe esper sa regilasyon lo sa logmantasyon levi e nou pou debout lo kote konsomater e nou pou demande ki i ganny cancel. Zis pour tou dimoun konnen, napa okenn regilasyon ki'n ganny pibliye e ganny prezante konman en papye devan Lasanble, alor pa sipoze annan okenn logmantasyon la pour le moman. Departman Lasante in ganny ranfor pour ogmant son kapasite pour fer fas avek sitiasyon COVID-19 e sirtou lo sa laspe prevansyon dan kominote, la ki bann ners sorti Kenya in ariv dan pei. Sa 50 ners e teknisyen ti ariv dan pei yer swar. I osi annan eksper Lorganizasyon Mondyal Lasante ki ti ariv lo sa menm vol. Dan konferans lapres apremidi, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante i dir ki sa bann travayer lasante i an karantenn Berjaya Beau Vallon Bay pour 14 zour. Dokter Danny Louange i dir ki prezans sa bann profesyonnel lasante se pour ed Sesel fer preparasyon an ka i annan bann nouvo ka, etandone ki sa pandemi COVID-19 pe kontinyen ravaz lemonn. Dan sa 50, i annan 45 ki nurses, i annan de lab, de public health officers, i annan en lab technician, apre en lozistisyen, apre ek en dokter. Dan sa 45 nurse, i annan ki annan degre BSc, i annan ki annan diploma, i annan ki annan post diploma. Zot bann sertifika, zot bann assessment pour anrezistreman avek council, i ankor pe kontinyen. Zot pou kontinyen letan zot isi. Premye faz in ganny fer, in ganny evalye par council pour midwife avek nurse. COVID pandemic pou kontinyen. I annan prediksyon ki pou kontinyen globally, 18 mwan a 24 mwan. So nou pou kontinyen avek sa globally. So ki Departman Lasante pe fer, ki nou pe fer, nou pe prepare pour si i ariv en sitiasyon ki bor nou ganny bann cluster of cases oubyen community cases, ki bor i pran en surge, apre nou dan Departman Lasante, konman en pei, nou bezwen nou pare. Dan bann landrwa ki bor nou pe propoze zot pou travay, i bann triage centers, ki bor, parey nou dir, bezwen en safety net pour fer sir ki landrwa dan bann health facilities, lanvironnman dan bann health facilities i safe pour nou pasyan, i safe pour nou staff. Bann lezot landrwa i pour zot travay avek lekol, bann lezot lorganizasyon, konmkwa ki zot a kapab, sa bann lorganizasyon, lekol, enplimant bann public health measures, bann mezir lasante piblik ki nou pe fer la an se moman. Nou pe travay avek tou lekol, nou pe travay avek tou bann lezot lorganizasyon, minister, lazans, pour nou kapab met bann mezir lasante piblik. Bann zofisye lapolis sorti Botswana ki dan pei depi semenn pase, zot an karantenn dan en landrwa prive, me anba bann kondisyon ki Lotorite Lasante Piblik in enpoze. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki akoz en lagreman ant lafors lapolis Sesel e lafors lapolis Botswana, zot pa pe devwal landrwa kot sa kenzenn zofisye lapolis i an karantenn. Dokter Gedeon i dir ki sa bann zofisye ti ganny permisyon pour vin Sesel enn fwa ki lotorite Sesel ti'n satisfe ki tou bann kriter lasante piblik ti annord. En landrwa karantenn ti ganny idantifye. In fact, sa landrwa ti ganny idantifye depi en bon pe letan pase, letan ti pe rod landrwa pour karantenn dimoun. E ti lo nou lalis bann landrwa ki nou kapab karantenn dimoun. Me selman nou pa'n zanmen servi. E sa ti en loportinite pour dir, be la nou annan en landrwa ki'n deza idantifye oparavan, zot kapab regarde, e saniter ti al fer vizit, ti fer sir pour dir i satisfer tou bann kriter karantenn ki nou annan an plas, e zot ganny mete laba pour an karantenn. Me selman, tout an respektan demann sorti kot pei ki pe asiste nou, ki landrwa kot zot pe met karantenn i reste, nou pa devwal sa avek piblik. Si piblik ganny son lezot sours, ganny lenformasyon, sa it's up to them. Me sa sours i pa ofisyel sorti kot enn antre nou. So nou bezwen respekte sa. E vwala, zot an karantenn, zot pou reste an karantenn ziska ler zot bann zour i fini, avan ki zot kapab pran zot travay ouvertman dan piblik. Dokter, be ler zot dan karantenn, sa bann dimoun, eski zot anba strik guidance Minister Lasante, dan zofisye ki pe vey zot, parey pe vey sa bann Beau Vallon Bay pour fer sir ki zot respekte bann mezir karantenn. E petet, si zot in ganny mete dan en landrwa prive, why not dan en landrwa kekfwa ki Minister Lasante i annan, en landrwa gouvernman, oubyen en landrwa ki'n gannyen, sa koup en pe bann depans ki petet ti pou bezwen pey sa landrwa. Toutafe. Bann gidans karantenn pe ganny aplike. Zot ganny tyeke toulezour par en zofisye lasante piblik. Sa landrwa i secured. Zot pa kapab sorti san permisyon. In fact, pa kapab sorti akoz zot an karantenn. Zot tanperatir ganny mezire, zot ganny tyeke. E mwan personnelman, mon annan zot bann data ki antre toulezour, ki dimoun ki kolekte, i compile, e nou ganny sa toulezour pour gete lekel ki malad, si i annan, oubyen ki zot sitiasyon. Zisteman, lefet ki zot vin lo en vizit travay, zot pa ti bann viziter, zot annan sa fasilite pour zot kapab konmans fer zot travay, meeting si zot bezwen, tout an obzervan zot bann gidans social distancing. Akoz sa landrwa, i pa fer premye fwa ki nou servi bann fasilite prive pour karantenn. In fact, de fwa pour bann crew Air Seychelles, nou servi bann guest house, met zot an karantenn. E kou i ganny pran par sa lorganizasyon. Kou karantenn i ganny pran par sa lorganizasyon, pa par Departman Lasante. Vedir lapolis Sesel la ki pou pran sa kou? Sa lapolis ki pou deside sa ki pran sa kou, me selman pa Departman Lasante. And nou, nou ti agree avek sa laranzman akoz landrwa i konvenab, i satisfer tou bann kriter pour en fasilite karantenn ki nou, dapre nou bann assessment ki nou'n fer, e nou'n agree pour sa. E landrwa i secure. Dokter Gedeon ti osi dir ki Lotorite Lasante Piblik pe konsider demann pour ki bann bato lapes Espanyol i fer sanzman lekipaz dan sa bann zour ki pe vini. I dir ki Lotorite Lasante Piblik in rankontre lazans sa bann bato pour diskit kondisyon lasante pour kapab fer sa sanzman lekipaz. Sa lesanz i enplik anviron 300 manm lekipaz ki lo diferan bato lapes Espanyol. Tou bann bato pe unload zot pwason an se moman pour met pare pour sa crew change arive swa Dimans, swa le 10, swa Mardi le 12. Kondisyon ki nou met an plas, se ki sa bann dimoun avan zot anbarke, omwen 48 erdtan avan, zot annan en PCR test ki negativ. Zot ganny chartered dan en avyon spesifik ki vin avek son airline crew. So pou napa crew rest isi. Sa bann pasaze debarke, anbark dan bann coaster, dan bann bis, par bato, zot al direkteman lo por, zot antre direkteman dan zot bato, e bato i kit por. Basically, zot spend zot karantenn an deor por. So, avan zot arive pou annan sa bann medical ki dir sa bann dimoun i negativ. E avan zot anbarke osi pou annan screening, medical screening lo airport, avan zot board avyon. E bann ki isi, letan bann finn debarke, zot pou anbarke pour ale, e pou annan en dele apepre en 2 erdtan. I posib ki pou annan de flight, akoz i 300 dimoun, olye en crew change pou annan de flight. E nou pe pran tou bann mezir neseser pour fer sir ki risk i minim. Letan sa bann dimoun i lo lanmer, si i annan ki tonm malad, i annan bann prosedir an plas pour nou fer verifikasyon. Sa konpannyen i annan en dokter ki baze lo por, zot annan bann prosedir ki mannyer zot pou deal avek dimoun malad lo sak bato, zot sistenm izolasyon lo sak bato, e zot kapab administre sa. E apre 2 semenn, ou plis, swa 2 semenn, swa 3 semenn, swa 4 semenn, letan sa bato i tourn dan por, avan i annan lot pwason, nou pou refer tes lo sa bann maren. Si zot vin apre 3 semenn, nou a fer en rapid test. Si zis apre 2 semenn, nou pou fer en tes PCR. So, tou sa bann prosedir an plas, and i reste pour sa airline prezan apply formelman pour bann permisyon pour vini, pour dir yes, nou fini satisfer zot bann kriter ki zot met an plas, la, la levidans, la zot pou ganny permisyon pour zot vin Sesel. Fodre fer konpran ki an se moman, sel pilye nou lekonomi ki reste, se lapes, ki pe anmenn en pe reveni pour pei. E nou pa pe dir ki sa loperasyon napa risk avek, me nou pe fer li de fason kontrole avek en kantite steps ki nou'n planifye Nou tim in planifye pandan plizyer zour avan ki nou kapab kominik sa avek sa bann lazans. Bann dimoun ki vey zanfan ek bann operater daycare center in ganny gidans lo bann sanzman ki zot bezwen enplimante kot zot fasilite anvi sa sitiasyon COVID-19. Sa i an preparasyon pour reouvertir servis vey zanfan Lendi prosen, le 11 Me. Sesyon in fer ICCS dan prezans Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Simeon. En gran group dimoun ki vey zanfan ti asiste sa rankont, enn ki mandatwar pour ki zot ganny permisyon pour reouver zot biznes Lendi. Avek viris COVID-19, lanfaz in ganny mete lo lav lanmen, gard distans, netwayaz landrwa kot zanfan i reste e zwe, e osi dezenfekte zouzou. Se Lenstiti pour Ledikasyon Petite Enfance, IECD, ki'n organiz sa rankont an kolaborasyon avek Task Force Sekter Ledikasyon avek sipor Departman Lasante. Reprezantan Departman Lasante, Juliette Anderson, dan rob mov, i dir ki daycare pou bezwen gard rikord tanperatir zanfan, travayer e osi dimoun ki vin kot zot fasilite. Sa i form parti bann nouvo mezir ki annan an plas. Si zot zanfan pa byen depi kot zot, tyek tanperatir zot zanfan depi dan lakour. Akoz bann childminders, bann daycare operators, pour le moman zot napa termomet pour tyek tanperatir. Si zot pe war pour dir zot zanfan pa tro byen, tyek tanperatir dan lakour. E nou, nou pou ankouraz zot, si tanperatir i 38 oubyen par lao 38, pour pa anmenn zot zanfan kot sa servis vey zanfan, pour plito anmenn zanfan pour vwar zot dokter dan zot sant lasante. E sa childminder osi tou, sa daycare operator, nou pe donn zot gidans lo ki mannyer zot pou kapab demann paran, letan zanfan i vini dan bomaten, demann paran si zanfan napa okenn lafyev, napa okenn siny ek sentonm, par egzanp, lafyev, latous, lagorz fer mal, zanfan pa byen. Apre, i annan osi bann history ki nou pou demann zot. Par egzanp, si zanfan in travel, si i annan manm fanmir ki'n travel dan sa dernyen 14 zour, lezot manm fanmir kot sa zanfan i reste, tousala i bann lenformasyon ki nou pou bezwen, ki bann childminders, daycare operators pou bezwen kapab demann bann paran tou le bomaten letan zanfan i vini. Dapre Sef Egzekitif IECD, Shirley Shopi, landrwa ki vey zanfan i annan tou drwa pour refize pran en zanfan ki malad e zot pe fer leneseser pour asire ki paran i ganny lakantite konze ki i bezwen pour reste ek son zanfan malad. Nou pou anvoy en mesaz tre for e kler deor ek bann paran ki si zot zanfan i malad, zot pou napa drwa anmenn zanfan kot sa childminder. En pti lerim, en pti latous, i pou napa drwa. Oke, e nou osi tou nou pou diskit avek Departman Lasante ki bann paran i ganny, akoz sa special leave, nou pa konnen ziska kan pou kontinyen. Me selman si sa zanfan i malad, i bezwen ganny medical leave. Oke, ganny konze medikal. E souvandfwa zot ganny 1 zour, 2 zour, 3 zour. Me si arive ki si sa zanfan i bezwen prolonz son konze, nou pou demann Departman Lasante osi pour zis asiste nou lo sa kote ki sa paran i ganny sa kantite zour konze ki i devret gannyen pour okip son zanfan ki i byen avan ler i al antre kot childminder avek en daycare center. Letan bann landrwa ki vey zanfan pou reouver Lendi, sa task force pou pas dan sa bann landrwa pour verifye si zot pe swiv regilasyon. Dan sa plan, i annan son faz 2, kot bann keksoz ki zot in fer o komansman, nou kontinyen an term netwayaz, me ler zanfan i vini Lendi la, nou pou annan bann nouvo mezir, parey social distancing, par egzanp, nou bezwen veye bann dimoun ki antre dan zot bann sant, nou pran zot temperature, e pour nou fer sir ki sa plan pe ganny enplimante, nou pou annan nou bann zofisye ki pou al fer bann sirveyans, ki pou pase lo teren pour al vwar kote ki zot pe fer, si i annan okenn bann konsey pour donn zot, pour zot fer pli byen ankor, pour nou zis fer sir ki sa pandemi i ganny contain e ki bann latransmisyon i pa pe arive. Bann biznes ki vey zanfan i dir ki annan serten pratik ki zot ti'n deza konmans fer, me zot rekonnet ki annan serten fasilite ki zot pou bezwen met an plas. Pour mwan, gard distans, zot pe dir social distancing, pour mwan, mon'n fini met bann pti karton. Mon'n fini konmans aranz en pe akoz i annan bann pti mat ki vann anvil, i plis ki 1 met, mon met sak marmay lo enn. La, avek sa bann nouvo keksoz ki'n dir nou, definitivman nou pou bezwen al fer enn de sanzman. Parey nou bezwen al fer bann demarkasyon ater, vi ki bann manrmay pti, nou pou bezwen rearanz nou deor pour nou kapab greet paran, fer sir i annan social distancing. Nou bezwen fer sir ki nou annan en bon pe bann hand sanitizers an plas. Manrmay pe practice bokou hand washing practice e nou bezwen fer sir ki tou keksoz i an plas pour Lendi. Pour advise bann paran, kekfwa zot kapab met zot pti hand sanitizer dan zot sak. Parey, i pou ed zot menm, zot ler zot vin sers zot bann zanfan, ler zanfan i dan loto, ouswa ler i pe al dan lakour, ouswa dan bomaten. Me selman nou, nou pou fer sir ki dan nou daycare i annan an plas. E nou pa pe fer okenn keksoz monte, akoz nou konnen ki sa i en keksoz ki inevitab, ki'n arive, i an deor kontrol tou dimoun. Me selman nou pou travay an close partenarya avek nou bann paran. Parey mwan, mon lespas i ase gran, mon kapab fer en pti baravan, mon kapab met en pti landrwa dormi pour in case mon ganny sentonm, pour prevansyon touzour ziska ler i ava klinik, e mon pou kapab eksplik sa mon paran osi, pour ki ler zot anmenn zot zanfan osi, zot fer sir tyek byen zot zanfan bomaten, si zanfan i normal. Eski ou'n konmans mazinen mannyer ou pou al kas bann progranm zanfan, konmsi si zot abitye fer keksoz an gran group, pour separ zot? Petet i annan de ki pe al lakres, trwa pe al lakres. Zot lo latab touzour pe fer bann pti travay preparasyon pour zot al lakres. Epi bann ki pli pti, parey 1 an, 2 an, zot touzour dan bann kwen. I ti deza annan lespas akoz mwan, mon pe vey 10 zanfan, me mon lespas i gran. Zanfan konmsi pou annan zot social distancing, konmsi kanmarad. Vwala, nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour swiv.